Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, untuk rekan-rekan mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Berjumpa kembali kita pada sesi kelima, di mana rekan-rekan diharapkan menyimak dan memahami materi pengayaan serta mengerjakan tugas pada forum diskusi. Rekan-rekan juga dipersilahkan untuk memahami dan mempelajari serta secara mandiri pada sesi kelima ini. Pada sesi kelima ini kita akan membahas topik yaitu bauran pemasaran atau yang biasa disebut dengan marketing mix. Di mana marketing mix ini ada 4P ataupun 7P. Yang pertama akan membahas 4P yaitu produk, price ataupun harga, place ataupun tempat, promotion atau promosi. Selanjutnya untuk 7P itu ada ditambahkan lagi yaitu selain produk, price, place, promotion, ada juga people, process, dan physical evidence. Itu beberapa bauran pemasaran yang akan dibahas pada sesi kelima ini. Saya harap semoga pada sesi kelima ini rekan-rekan diberikan kelancaran dalam mengerjakan tugas. Demikian yang dapat saya sampaikan. Sampai jumpa di sesi selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.